¿Qué pasa? ¡Heil Hitler! Ah, mi hermanito. El cambio que tú esperas, el cambio de la UDI, puro futuro, UDI popular, que viene con... My life be like, yeah, my life be like, yeah, my life be like, yeah, my life be like, times like these, I hate to say, yeah, Lord, if you see the bitch come my way, like, leaving breadcrumbs all when I stray, yeah, a lot of sacrifice in the price. Si ustedes también quieren que aparezca su video, pueden hacerlo mediante el servidor de Discord, del cual les proporcionará una sección donde podrán enviar sus videos, meme, TikToks, anime, y demás cosas. Simplemente entra al servidor de Discord, envía tu video y escribe el nombre con el que quieres salir en el video. Eso sería solo para los videos que mandas, para que así pueda salir tu nombre. Sin más que decir, gracias a los que ya lo están haciendo y a los que no, pues que esperan. NN, hasta la próxima y cuídense. Bienvenido a este lugar, al malvado Robbie conocerás, Portacus te salvará. Estefanía es nueva aquí, ella y sigue amigos serán. Yo no soy tu amigo, yo te estoy deseando. Con Pixel, Sting y Trixie están, y juntos se divertirán. Sexual, wow, wow, sí, sexual, wow, sí, sexual, wow, wow. Joder, qué gran historia, tío. Me he emocionado y todo, macho. Qué final épico, buenísimo, buenísimo. Todas las promesas de mi amor se irán contigo. Me olvidarás, me olvidarás. Junto a la estación no lloraré igual que un niño. ¡Hermano! ¡Hermano! ¡Han pasado meses, conchetumare! ¡Meses!
Hermano, yo no sé por qué, weón. No me quería desgastar, mierda. Pero hermano, todo el día, coche tu madre, todo el día. Hermano, me meto a Instagram, poto, raja, pura mona china, weón. Después, a la historia, raja, poto, mona china, mierda. Y ahora resulta que me meto a este grupo culiao. Y de nuevo, weón, paren de mandar mona china. Es que hermano, ya la weá es hostigante, weón. Es hostigante. He visto tanto rojo, weón, tanto culo, mierda. Oh, weón, de mona china, de la otra weá, los tutos, las patas. ¿Qué mierda me importa, weón? Hermano, estoy perdiendo el gusto por cualquier mujer con esta weá. Ya me cansé de ver mona china, la raja culia, weón, en historia, en Facebook, en toda la weá, weón. Hermano, todos se centran en esta mierda. Es que, weón, la weá es cansante, weón. Es que es cansante, weón. Es cansante tener que, hermano, weón, es cansante tener que ver tanta raja de mona china, coche. Impresionante, weón. Impresionante. Por la concha de tu madre. Hermano, estoy sentado tranquilo, weón. Gente alrededor mío mirando. Y de repente, weón, de repente pasa un video culiado de una mona culiada. Estoy hasta el pico. Mano, es que ya no aguanta esta mierda, weón. En serio, tantas monas chinas que suben, weón. Dejen de subir esta. Ya no es satisfactorio, weón. Ya no da ni ganas de ver hentai en esta weá. Hay rajas por todos lados. Si la página es de monas chinas, imbécil. ¡De monas chinas! Oh, weón, por la chucha, weón. ¿Por qué tienen que subir tantas rajas y monas chinas, culiao? No, weón, entiendo que sea de mona china, weón. Pero ¿por qué todo tiene que ser la raja de la mona china? No puede ser la mona china en completo con ropa, weón. Ropa de ser humano, conchetumare. Siempre, weón, siempre. O la raja, weón. La raja, conchetumare. Hermano, no puedo estar en público revisando mi teléfono sin pillarme la raja de una mona culiao. ¡Si yo no subo raja, weón, no! No me refiero a vos, tonto culiao. No me refiero a vos. Entonces, ¿qué wey, conche tu madre? Me refiero, conchetumare, a que estoy tranquilo, weón. Reviso Instagram. Un puto poto, weón. Un poto de una mona culiá. O las tetas, o los tutos, weón. ¡Digo! ¡Ah! Ahora me meto al WhatsApp a una conversación normal entre seres humanos, weón. Y me pillo a esta mierda mandando ya mona china. Qué wea más estresante, conchetumare, weón. Ya no aguanto ver tantas rajas y monas chinas reculeadas, weón. Entonces no sigas igual de anime, pues weón, son puras rajas, weón. Contenido fácil, pues para ellos, pues weón. Mano, no sigo weón de anime, weón, sigo páginas de memes normales, weón, pero los weones tienen que hacer la weá más asquerosa que subir tutos, weón. ¡Paren de subir patos! ¡Pero yo no subo rajas, weón, así que no te quejes! ¡Ah! ¿Y quién está hablando por vos, marico, coche? ¿Para qué te quejáis, weón, si no podemos hacer nada? ¡Puta tonta estúpida! Me miraron de la ventana, weón. Entonces chúpame el pico, enfermo, weón. Ya, dale. No hay nada mejor que desgastarse, weón, en un grupo culiado ajeno, weón. Pensando, pajín, ey, masturbador nato, recátate que te estamos mirando, Gil. ¿Qué pensaste cuando me... Ojo, mirá que nosotros estamos repillo a la jugada, ya sé qué pensaste, pajín.